A renmu Senunko kuɲinde do mamando kata xa bane be su an kunbe nugo terin kana waxati su na wutu jamane ke noxondi ma duna noxo ke su o taxare ke waxati. Lenki ke ŋa gemu tenenŋe ŋa marsin xaso ke tumu sine 2023. Xibaru dantanto be nugo kituŋere o na rukun kiɲanda xa ye joyeri ŋota xa bisimilla. O xuwaren joppa nati o minisiri be jonkoyintenŋo o jamanen do jamane kutu naxan fi yaxa bagandanŋa. Ke ŋa ni Abdoulaye Diop ya. A xoni ra terende yugo dabari kati Genève ya, ke ɲa marsin xaso ke 2 sine 2023. Kudo a ro Afrique xuyi faru dumantu benu ga wo nonŋa, a ri ga ro sefele maxo, i ga wo masalana, i ga ro meɲe be dabarini hadamare maxu ngan xawondo n kamma nonŋa. Ken danŋe fale, ke be ga ni Choguel Kokalla Maïga xa yi, a xa ra terende dabari Katari ya, a torinde be ŋa ni Doha ya, ke ɲa marsin xaso ke naxatonŋa, sine 2023. Terende ke ni Afrique jamanu be kitayu ŋanto kundunŋa, ku ɲa lini meɲe yugo dabari nonŋa Katari. Ken danŋe fale, Mali lemu benu ga wo Tunisie, nan saxu xota benu ga wi i kamma Tunisie nonŋa, ku benu ga a mulla nan sagerini o jamanen di ke ŋa ni Mali ŋa. A xoni wo murini bani be su maxa, an ga wo sere be tu, wala an saxanbana, an tuwale magana nonŋa, an na a tuyindare nanti ku benu ga mulla na li na sagerini jamane ke noxondi, i ra wo kiɲene ke be ga ni Mali ambassade ŋa, kuro avion be ga walle katiya nan diga diya, ken ga ra wo sagerini tiya moxo be. Ken gollen xoni ken joppe sibiti ke kota, bawo sere fananu xoni kun jofi o fura yanxaranŋa ke ŋa ni Modibo Keita ŋa, a ga wo senu ŋa, nan gemu marsin xaso ke naxatonŋa sine 2023. Naxa tuyindari nanti sere haqe be ga ri sibiti ke kotan xoni ke ŋa wutunu 153 ya yi, ku benu ga giri Tunisie banŋe ŋa na li o jamanen di. Ken golle na toxo tari ma waxati be. Dangi fale, o na diga jamanen pale xibaren ŋa, alhadi ke kotan xoni ke ŋa gemu marsin xaso ke 5 ŋa sine 2023, 21 heures n paxati wuro ŋa, ke be ga ni xenparandanganu naxati xoni kun bugu Nouakchott kasonka ŋa, i bugunton xoni i ro kasonka ke gardinu, ke ŋa ni korosindanu benu ga ɲi no, i kati me i ra mexele men girindi i ra me naxa. Ke be ga ni korosindanu ku, polisunu ku seru fili xoni ku fati fi ke noxondi, seru fili xa na ku njogi a noxondi. Sere be ga buguti xibare ke, ke ni i minisiri wa yi, ke ɲa buguti xibare ke nan gemu lenki kota ke. Nan bugu xibaren di ke be ga ni Madame Taraware Fanta Kulubali, a ke ni tatiri bugunda na yuwa yi ga wo tara FC. A fati sibiti ke kota nan gemu marsin xaso ke naxatonŋa. Furumpin su ke ɲa alhadin kota a yi lankara, a ɲa Bamako kunda be toxo ŋa ni Amdale, furumpin su ɲa nonŋa a kota ŋa. Ke be ga ni Fanta yime, a ra duna wari Sido, Sido yime ke ŋo Buguni mara ɲa di. O xoni o duwa na Fanta ra, a ri na hina ro silami furunsu na bada bada saxe na ke newundara. Mare musonu ko xibare benu ga ɲo kituŋere lenki ni ke ɲa na xa ku ɲa fay ke ŋo ta xara no gemnu kota tana, Alla ga na duŋe ta, inshallah.